Arnam Langpi KSC Atum ben free coaching ke pangcheng pon Asai Kedengpon. Deoponi MSC constituency ke parlopon under Deoponi Ahawara long. Arkoi chekloni 5-4 ni Arnam Langpi KSC Atum ben putot free coaching ke padopon. Lason si Arkoi chekloni 5-4 ni lakain ko rapli Deoponi MSC constituency angkang. Under Deoponi Ahawara long. Arnam Langpi KSC Atum ben kechali asumaratumopan mathasi. Pining lethas tami free coaching ke padopon tu. Labang solong Arnam Langpi KSC President Akai Nelson Teron Lapen BDC Game and Sports Secretary Akai Boson Inti Lapen Arnam Langpi KSC Office Secretary Akai Ojo Inti Lapen number KSC Unit Tumpen Chetong Dun Lapen under Deoponi English High School Headmaster Teme Chetong Dun Si Kachetong Dunana KSC Atumpan Kachiro Pajerpon Lapen Anpor Dalada Kachari Dun Asumara Pia Potumda Chetong Dun Rinti Si Thanbang Lapen KSC Atumpan Kachiro Pajerpon tu La posona por inut Arnam Langpi KSC along karja pontep abang pu Akai Nelson Teron alang lipen Eson Sonia alam abirta konsel apan pangdak pon lapen Kasali asomar apan anparta karbeng long kidon KSC atong apan Eson Sonia birta perang ketino nang khan bachini don Tang te lang pon sina alang lipen kaning je pon alam the Bokajan pen Lawrence Lekte luti ki minus karbeng long Ilitum lamiting tujuan ilitum kajita ilitum kai pasong ilitum dopokapot itum semi kita ram bang itu tinggi dan ni pasti semi kita ram bang ni soalnya sini kalau kita arjak mention semi kita ram sih nasi labang so kijutsi like what labang so ilitum end of the meeting mati kijutsi meeting mai ilitum kaki kami lo Charlie kat song ke ilitum ke kijutsi along ilitum sini kata labang so sini kata meeting kecil honai secretary